אין די פרשה שטייט, אברהם אבינו האט געזאגט, כי הנה אנא ידעתי כי אשה יפת מראה את, מ'איז געהאלטן ביים אריינגיין צו מצרים, רעדט אברהם אבינו צו שרה, און זאגט איך האב יעצט אויסגעפונען, איך ווייס יעצט אז ביסט גאר א שיינע פרוי, אמרי נא אחותי את למען ייטב לי בעבורך וחיתה נפשי בגללך. אלע פרעגן, פארוואס האט ער געדארפט האבן די מתנות? ער האט געבעטן למען ייטב לי בעבורך, ער וויל האבן מתנות, בשלמא צו בלייבן לעבן דארף מען טון השתדלות, מען דארף טון וואס מען קען צו בלייבן לעבן, אבער מתנות? שונא מתנות יכאב, וואס האט ער געזוכט צו באקומען מתנות? ס'איז די מאור ושמש שרייבט א פשט, ער שרייבט ס'איז בדרך הפשט, אז אז איינער האט פארציילט, ער דרייט זיך ארום, ער גייט ארום, ער געבט דרשות, ער געבט מוסר דרשות, ער איז מעורר די ציבור, מען דארף זיך פירן זייער ריכטיג, און ער געבט דרשות אויף א certain subject, obviously דארף ער זיין זייער זייער careful, בפרט ביי די subject, אז ער זאל נישט נכשל ווערן מיט דעם, און טאמער נישט, אפילו מען זאל נישט קענען אויסטייטשן זיינע מעשים אז ער פאלט דורך מיט די זאכן, און טאמער יא וועט מען זאגן ער איז א גרויסע hypocrite און קיינער וועט נישט אננעמען וואס ער זאגט ערנסט. so אברהם אבינו האט זיך ארומגעדרייט און ער האט געזאגט מען זאל נישט נאכגיין נאך תאוות עולם הזה, מען זאל דינען די אייבערשטער, ס'איז כדאי מוותר צו זיין אויף די תאוות. ער קומט דא אן צו מצרים, א פלאץ וואס איז שטוף מיט זימה, מען ליגט אין שמוץ. האט ער געוואלט זאגן מען זאל נישט נאכגיין קיין תאוות לב, מען זאל נישט זיין, מען זאל זיין אפגעזונדערט פון עריות, מען זאל זיין careful מיט עריות. but ער קומט דא אן מיט א אשה יפה מראה מאוד, גייט מען זאגן, הע, דער מענטש איז א איש שקר, ער האט א שיינע פרוי, ממילא קען ער זיין careful, אבער וואס וויל ער פון אונז? האט ער געזאגט, איך ווייס דו ביסט א שיינע פרוי, און ס'וועט זיין כי יראו אותך המצרים, זיי גייען זאגן אשתו זאת, דאס איז זיין פרוי, זי איז גאר שיין, פאר דעם קען ער זיין careful. אונז זאגט אונז זאל מען זיין careful מיט די תאוות, והרגו אותי, זיי גייען הרג'נען מיין reputation, זיי גייען הרג'נען מיין כח פון משפיע זיין אויף אנדערע. פאר דעם האט ער געזאגט, אמרי נא, דו ביסט נישט מיין פרוי, נאר אחותי את, ביסט מיין שוועסטער, למען ייטב לי בעבורך, מען זאל קוקן אויף מיר מיט א עין טוב, מען זאל מיך accept ן וואס איך זאג, וחיתה נפשי בגללך, מיין reputation וועט ווייטער לעבן, עס וועט מיר געבן חיות און כוחות צו קענען גיין ווייטער משפיע זיין אויף אנדערע, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.